أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Бусалба вежарий, шайн дай-наной ялсаманен чохь АллахӀ Дала даржехь айбала лаьа шуна. Шайн дай-наной ялсаманен чохь АллахӀ Дала кхин даржехь, лакхара даржехь царна дала лаьа шуна. Лаахь, хӀокху хьадисе ладогӀар ду аша. Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала: «ليرفع الدرجة للعبد الصالح في الجنة», шен цӀена хила волуш волу лайна кхин даржехь, хьайн хьакъ волчул а даржехь ойба иза боху. ТӀаккха оццул доккха шен даржа делча, иза муьлххачу Ӏамал-Ӏибадатан шена делла ца хууш хила волуш волчо, цо эр ду: «رب أنى لي هذه», хӀай сан Дела, хӀара даржа, хӀоккхул даржехь ша айбар хӀун бахьана долуш ду аьлча, АллахӀ Дала эр ду аьлла-кх цуьнга: «باستغفار ولدك لك», хьан доьзалхочо хьуна гечдар дехар бахьана долуш ду аьлла. Цундела, бусалба вежарий, шайн да-наношна доӀанаш делаш даиманна, АллахӀ Дела уьш даржехь айба бохуш делаш. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи.